dentro de la disco, burlao del registro. Los trajes para arriba que hoy van a llover los gistros. Las pacas al vacío se comprimen, subiendo y bajando desde la isla el crimen. Dinero en abundancia y el bonce está cubierto. Los panchos y los canan, los kilos entran por el puerto. Las piedras son baguettes y las placas con todos los santos muertos. Yo facturo hasta cuando me despierto. Todos quieren que me caiga, y eso no se va a poder. Estoy moviendo más burros que Taco Bell. Yo los mato de afuera como lo hacía la Rivel. Tu gato se ríe nada más como la casa de papel. Ella se puso las trapis con los maones rotos. El día que Murakami se ve más rica que en foto. Cuando mueve ese culo, eso es como un terremoto. Yo no juego, yo sí que te lambo ese toto. El canal y el yeco, a tu puta la pesco. Le meto un par de veces y después me aborrezco. Me gustan las putas esas que nunca discutan. Aquí llevo el dinero y cerro el paraguas, hijo de puta. Aquí se malgasta, se fuma como un rata. Faltame respeto y el RT con pasta. Si me matan hoy, mañana te jalo la pata. Y te cortan con movie y te prenden la serenata. Nosotros somos los verdaderos hijos de puta. Oro blanco con los BBS, otra más que CBS, como Coco de TDS. Por el TSE, yo lo mando por el UPS. Corona con GPS, como palos en GTA. Cabrón, what you say, el acá cromeado. Casándote como Tecato que no se ha curado. El perico está tan puro, los deja soldados. Y las taquillas de puerta como un party soldado. Que se me va cabrón, me va estupendo. Perdí la cuenta de cuántos files al día prendo. Viviendo como quillero, pero ya ni vendo. Cuando baby que mezcla la rola con la endo. Y mírame, mírate, no somos iguales. Conexiones regionales, internacionales. A veces son hechas, a veces naturales. A mí me da igual si lo entro no se sale. Y la corta ya accesorios la combino con la ropa. Diseñadores, tu ropa no hay que por y con la copa. Tequila me da con dejar la calle rota. Cuida tu puta que me dio suerte y ni se nota. Cáchenme en la disco, volando bajito. Tu mala vibra no la necesito. Le llegaron hasta las que nunca invito.